Plemień Otca a Syna a Ducha Świętego. Miłość a pokoj z Boha naszego Otca Jezu Chrysta budź z wami wszystkimi. Lubi bracia, lubi sestry, witam was na niedzielsku Bożą mšu. Boża moc je nasza nadzieja. Rykaście jeno te hesło zetkania katolików w Dreżanach przed dziesiątkami. Kardynal Meissner wtedy praješe chrześcijanam pokazuje prawy pуть przez żywienie jenicy betlehemska gwiazda. Nic ta czerwona, a też nic ta od Mercedesa. A ja si myślę, to dżęca też jeszcze płaci. Boża moc, nasza nadzieja, nas w tych niemnych czasach dopomina, my nie jesteśmy sami. My nie trebamy się sami rozrysać wszystkie problemy ze świata zrumwać, ale możemy liczyć z Bożej mocy. Też w naszym swojebnym albo osobistym żywieniu. A tak nas niedziela stajnie za so skruči w tutej wierze. A to je ona za nas tak ważna, bytostna. Knieże Jezu Chryste, Ty si kniez nad časom a wiecznością. Darujesz nam czas a moce, żebyśmy wszedne dzieło zmistrowali. Knieże smilso. Knieże Jezu Chryste, w tutym Twoim domie jesteśmy doma. A nazoniamy, że se nam bliski, a podziel bierzesz na naszym żywieniu. Chryste smilso. Knieże Jezu Chryste, bez Tebe jsme słabi a bezmocni, a podleżymy mnohim spytowaniam, to już wołamy, Knieże smilso. Knieże smilso nad nami, zmiłot nas, nasze rychy, zabychmy z czysty a sprawny utrobo osvědčili tule Bożą mšu. Amen. Módlmy się, wszechmocny, wieczny Boże, daj, żebyśmy byli Tobie podwolni, a ze sprawnej utrobą Twojej hordosności służyli. Przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest Tobą żywa, króluje po wieki na wieki. Słyszycie czytanie z knihy Jezaja. Kniezy so zespodoba swojego otroczka z cierpieniami rozmiast. Gdyż już swoje żywienie za winu złopruwał, wola da potomnictwo, a budź długo żywy. Kniezowy zamiar spełni so przez jego ruku derje. Dokiż je jego dusza tylko cierpiała, wola da wun światło, a so nasyci. Przez swoje cierpienie wospełni mój otroczk mnoich, a poniese sam ich złoszczy. Słyszeliście słowo Boże.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Syn człowiek je przyszł, aby służył, a dał swoje żywienie za mnoich, a ich ukupił. Kniez bądź z wami. Słowa zjadło z czynia pomachu. W pewnym czasu przystupisztaj Jakub a Jan, Zebedejowa syna Jezusej a reknesztaj. Mistrze, przyjmuj się, żeby nam z czyniu woczo jeszcze poprosymuj. A on so woprasza, što cetaj zbych wamaj zčinil? Rekneš ta jemu přizvol namaj, zabych mój we twojej krasnosti sedžavoj, jeden przy twojej prawicy, a drugi przy twojej lewicy. Jezus jimaj odmówi, nie wystaj woczo prosytaj, możetaj pić keluch, kotryż ja piju, aber so kčič dat z kčencu, z kotryż budu ja kčeny. Ona pak jemu rekneš, taj muže moj. A Jezus jimaj odmówi, budžetaj pić keluch, kotryż ja piju, a budžetaj kčenaj ze kčencu, z kotryż so ja kčiju. Tola sejdžeč przy mojej prawicy, abo przy mojej lewicy, to nimam ja rozdawać. Ale to je za tych, za kotryż je przygotowali. Jako ci dziesaczo tole słyszachu, poczachu so na Jakuba a na Jana niewać. Ale Jezus woła ich siebie a prawi im, wy wiecie, zo weršajo nad ludami knieža, a zo ich zastupnicy w swojej mocy dzierża. Tak však to nesmie być z wami. Ale štuj być z wami větší, buď váš služovník. A štuj być z wami první, buď otročk všetkých. Syn člověka džitejšný je přišel, zabychu jemu služili, ale zoby služil. A dał swoje żywienie za mnohých a ich wykupil. Słyszeliśmy dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Lube sotra, lubi bracia, w zimie 1907 do 1908 je we Mnichowie wiesty muž Józef Friedrich Schmidt takle doma przemyslił, jak ta bycho ludzo tute czmowe miesiące zimskiego czasa lepiej przeżywać muli. A tute przemyslowanie jest upłaciło. On je menece wunamakał ru. Nową ru za młodych a starych. A ona była za krótki czas najpopularniejsza niemskie. Człowiecze nie merzaj so. 1910 je raportom wyszła, a w bio 6 lat był hižo 1 milion raz przedata. A od tego czasu je ona generacje dzieci a dorosłych przewodziła. A niektóre wosty 2 godziny też
najskýre oživiła. W tutej ry so špíjeluje wiesty džil našo živenia. Menice te začuča. Dženca my prajme tež emócie. A to one tež, które poprom są byle nepříjemne, te merzania. Człowiecze nie merzaj so, to je wiedzą lochszo prajne hać czynene. Emocje nie możesz odstajić, kaj by svět so hasnął. A hakle ty se starší pytneš, so je we žiwieniu podobny, kajż w tutej ry. Dyrbyś przeco zaso znowa zapoczeć. W ry, dybyś znowa zapoczeć, gdy se on zleczał. W žiwieniu smiesz znowa zapoczeć, runie, gdy se somerzał przez nikogo, przez podałk, kiż je ci blisko szło, przez niedżak, ki se nese zasłużył. A jako wieryby, chrześcijan, gdy se zreszył, a wino nasazał. Jezus pak, czy on nie cisnie, w tej wielkiej ry żywienia. Naopak, on mi poma dobuć. Kajż, tu wonka na jednym narodnym kamieniu czytamy, sztuj stobudzie, tun dobudzie. Dżęca Ewangeliu so też nikoci merzachu. Menece Jezusowi wuczonicy. So na dweju z nich merzachu, dokie se myślisz, taj zostaj nešto kmańcze. Dokie se przyjeżdżaj w prejnym rynku siedzieć, naprawa a naliwo, podla swoja mistrza. A to sta Jezusowej kuzenkaj byłoj, Jan a Jakub. Snadź se prajeżdżaj, no a Jezus to je nasz siłzny. To możesz tola nešto oczekuwać. Najskiery widzisz tajc, jo jako to nowo żydowskiego krala, kiż Romjane uczyli, kiż Boria twori, a so za prawdu stara. Tu ta prostwa war dobry posten. Je człowiek se zrozumliwy. Za tamnych pak merzace. Hače Jezus też merzał, to mu nie wiemy. Jezus se niczo pytnić nie da, ale on to co wiec naustaje. A to dla on praje tu markantnu sadu, štuj se mnie z wami prini być. Budź łotroczk wszystkich. A z tym by ta dyskusja o karieru w Bożym Królestwie kończona. Na jednej stronie nas troszczuje, że so też apoštoljo mieli człowieckie słabości, a o tym sonili całe ulice wączynć. Na drugiej stronie je Jezus sobie swój też użadanie za nas dżęca. Mynycy so rozestajć ze swoimi przyczymi a żadosćmi. To spytowanie móc ukończyć. To masz ty w swojej doma, jako nana mać. To masz ty też w cyrkwi, też masz ty wieste zastojenstwo, a to masz wiele drugie też. Za nas pak reka wuknyć od Jezusa, so nie trebam komandu mieć. So nie trebam všudzie podla być, a siebie samoho za przeważnego mieć, albo šo lepiej wiedzieć, co struzy.
Vladače Bamže Janie 23. je juno nowe lidma pomienowany biskup do audiency przyszł, a on skarży że ladają na tu zamówitość, kiż nikt jako biskup ma za tylko ludzi, skoro jak spać nie może. A Bamže mu praje, wiesz ty, takie so to mi też zeszło. Jako Bóg ze 6 a 70 latami na Bamža uzvoleny. Ale to jest naraz przemieniło. Mi so noce działo, a mój angiel Pestoń jest mi zjebił, a wiesz, co on mi prawił? Jano, nie ber się samoho za tak ważno. A od toho časa môže ja zase úbirne spať. Všude, kde sú človekoja hromadže živí, sa odbeží ten samsný mechanizm. Ľudia dobia sa dojednať, sa rozestajť, sa je kujže inaší, sa má kujže svoje svabosti, ale tie svoje kmanosti a svoje očakovania. A nic naposled, te ważne praszenie, što masz to prajć. Praszenie mocy, a kak s nej łupka dzieć, je dżęca tu chwilę o sebe aktualne typa nas w cyrkwi. Tam we Frankfurcie na tym zetkaniu synodalno pucza o tym dyskutuje. Ja nie wiem, czy to nie tylko tak ważne, ale drudy o sebe, gdyż to zajszłość, czy ruczo myslu, muszę sobie dopomnieć, że to schon tema był. Żadna stawizna ze starych, dawno minionych czasów powiada, że je młody lidma powienowany fara swoje miejsce nastupił, a od prvního dnia chce pokazać, co ma we osadze te prajenie. W biroje sejdzo on widzi, że Dominik gdzie, a jako tun do biroa zastupi, fara demonstratywnie telefon przyjmie, a poczta ryczeć. Haj wiezo, knieże biskupie, to jest moja cyle wasza omienina. My si nie możemy od ludzi na oje oko rywać dać. Postruczy to la proszę knieza kardynala, gdyż miejcie za so wasze posiedzenie, my co dery znajmuj. Czynmy wszystko, weźcie czesti Bożej. Potem te słuchatko na telefon położy, a Dominika rezolutnie naryczy, że da woju chcecie. A tun ani nie miknął, a jeno praj, nie zwara, ja sam zu ten telefon schizanknitsch. Po takim, sztuś pola Jezusa do szule gdzie, tomu so tajki ništo ne by stało. Sztuś pola Jezusa do szule gdzie tu nawuknie menice, menie sudzić, a bole pytać, zrozumieć, a przyposłuchać. A przez to będzie się wiele merzania zalutować. Taki człowiek jest się odwuczył, sich pouczyć, a czemu swój komentarz dać. Sztuś pola Jezusa do szule gdzie nawuknie poniżność. Kajż to Jezus prawił, sztuś chce więcej być, tun niech jest służonik sich. A pola Jezusa do szule idź, to je o sobie ważne za wszystkich, kiż mają cyrkwi zastoństwo. A moc. W klosztrze, w swojbie, w mężestwie, w koparskim mustwie, w osadzie, albo te w gremiach, je dżęca szybko słuchać moc. Równie tak ważne, kajż zrozumliwe ryczeć moc. A za nas duchownych, kiż hiżo powołania dla wiele ryczeć mamy, je to też spytowanie, co przy wiele ryczymy, a za niezrozumliwe ryczymy.
Što so ve tutej ry čłoječe nemerzaj so. Stanie, to so ve živinju kujže džen stanie. So jen dobudže, tam přeraje. A my so vedže runie tak. Juno mam uspich, a juno neuspich. Za Jezusa pak je to šojene. Za njo sem ja važne, tež, když ja nesem uspišne, tež, když sem zvinu občižene. A jeli so čuju kaj figura, kotraž je von zlejčava, potom može von neladajo tuo zemno nešto započeć. Před letami je americký prezident Obama praju, yes, we can. Hej, my to můžeme. A podobně řeči ve duchovním zmysle Jezus k nám, ty to můžeš, neboj so. Svatý Ignácij, załoža jezuitského riadu, je jednou takhle zvúraznil, na jace ľudí si ani představiť nemôže. Što by Boh z nich činil? Jeli Bohu, co jemu dispozicji stajeli. A přivšim tež nesmieš na humor zabuť. Kajže to one farar činil, kiže chcú svoje vasadže, tu osobinský páčo, spichovač, za so ľudia doma tej modla, nic je než v cirkvi. Tohle je vonka, do úješka, podľa jednoho obraza, když človek v łožu leží, te runčko povesnú, jeli si zase juno nemôžeš usnúť v łožu. Nezapoč te vodský ličič, to ničo nepomáha. Rič račo nidom ze pastorium. Amen. Modlíme sa víru do Boha, Otca Luby Božo, ty si co małe činil, żeby nam bliski był, a człowiekam służył. Ty si všim, ki jeszcze následuje samsny puč pokazał, tu jeszcze prosimy. Daruj naszej cyrkwi smužitych ludzi, kotrzy ze swoim żywieniem Twój duch do naszego świata nosza. Wódź myśli zamówitych w polityce a hospodarstwie, so bychu rozsudy tworili, kotryż są za ludzi dobre a užitne, a kotryż kitaja żywienie a przyrodu. Mnozy w naszej okolinie wiru a Boha neznaja. Daj nam Twojego ducha, so bychmy za Tebie świadczyli, a Twoje poselstwo zrozumliwie dalej dawali. Nasz czas je nemierny a niewiesty. Mnozy so boja, što jeszcze przyjdzie. Skruć naszą wiru, so Ty nas wiedzisz przez hory a doły żywienia. So je Twoja moc nasza nadzieja. Zapłać naszym nieboim, štož su w żywieniu działali a woprowali z niebieskim mytom. Smilny Boże, Twoja miłość nie znaje miru. Napiel nas duchom luboscia pokoja,
co bychmy osrecz naszego świata na Tebie pokazali, a Twojego Syna sławili. O to prosimy przez Chrysta, naszego Knieza. Pomaj nam, knieże, zobychmy Ci wesele a rady służyli. Umoż nas przez te potaństwa, uczyść nas, bo Ty szyje winy. Przez Chrysta, naszego Knieza. Kniez bądź z Wami. Pospieńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie od nas prawny, starbny a spomożny. Za sorci stania wszędzie dziękujemy, Knieże Święty Wódcy, wszechmocny, wieczny Boże. Przetoż tak jara se świat lubował, zase nam swojego Syna jako pomocnika posłał. Niemorich był nam we wszym podobny, zaby Ty we nas lubował, sztoż lubuje swoim Synu. Przez swoją posłuszność je nam on Twoje dobra zdobył, któreśmy ze swojej nieposłusznością zubili. To dla sławimy Cię, Knieże, ze wszemi angelami a świętymi, Twojej krasności wyskają.
Upravdže sjate se ty kníže a s pravom či chváli ša tvoja stvorba. Přetože svojho syna, našeho kněza Jezu Krista, s mocným skutkovaním Ducha Svatého oživíš a svědčíš čečun svět. A hromadí si nepřestajně svůj lud, co by se tvojemu měnu čisto poproval od slunca skáčenia, hač to juho chovania. Pokorně či kníže prosíme, posvědč tu ty naše dary, přes svojho ducha, zabyš ty bywaj čivo a krej tvojho syna, našeho kněza Jezu Krista, kýž je nám poručil tuto potajemstva svědčič. V noci, ve katrež po smrti budete zavundli, džakovaše soči, žonovaše jon vámaše a padajun svojim učobnikám chaju. Smíče a jistče šice otovo. To je moje čivo, katrež bude za vás podate. Tak tež zavon pajedži kiluch, džakovaše so, žonovaše a podajun svojim učobnikám prajo. Zmiče a píče šice z něho. To je kiluch nového a věčného zakonia. Moja krý, kotraž bude za vás a za všetkých přelatá. K vodovaniu rychu, čímče to na mě vzpomínají. To je potajemstvo víry. Vzpomínaj tuž kníže na tvojho syna vás jevíjame, já vás pošlibe čerpenie, ja hordost nezruva staninie a do nebezpiče, a čakamy do niż nie przyjdzie. Dziękuję nie oprujemy ci, tutun żywy a sjaty bopo. Prosimy cię zladuj na dar swojej cyrkwy, przyjmij oprowanie jinio, przez które chcesz ty być ujednany. Żył nas z czywoma skryju swojego syna, zabychmy ze duchom sjatym napielnieni, byli jedno čivo a jeden duch v Kristusu. On nech z nás čini tebe věčné dá. Zabychme slubené dědinstvo docpěli s tvojimi vyzvolenými. Ze zbožnej kněžnu Boha Roditelku Mariu, s tvojimi svatými apoštolami a zbožnými martyrami a ze všemi svatými, na které zastupno prostu šetobu sobčeco nadějeme. Tutun woporny dar naszego wyjednania prosimy Cię, knieże, niech Ty pokoji a z pomożeniu szur świata. Skruczuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na ziemi, we wierze a lubości. Skruczuj swojego służebnika naszego bamża Francyskusa, naszego biskupa Heinricha a zromadność biskupów, ze wszemi duchownymi a ze swoim umoženym ludom. Usłysz mi wywódce modlitwy, tutaj jest swoje osady, kotruż si tu zgromadził. Zjednocz ze sobą wszystkie swoje porcjami rozprojene dzieci. Wspomnij też na naszych zemrytych bratrów, a sotra na wszystkich, którzy się Tobie co spodobają, ze tutaj czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam budeme z nimi też my, to se nadziejamy, żebyśmy z nimi Twoją krasność używali. O to Cię prosimy przez Chrysta naszego knieza, przez któregoż Ty święty, wszystkie dobra dawasz.
Šestní ho s ním a ve ním. Dává soči Božoše a mocné vůdce, ve jednoče Ducha Svatého šakváva čest a hordost člověky na věky. Neříkáme jenož děti Bože, ale my to jsme a tak jsme tež plní důvěry se modlić. Otče náš, qui v nebesách, svět se tvoje jméno, přijdź tvoje královstvo, staň se tvoja vola, kajž na nebi tak na zemi. Širne chleb náš daj nám dnes, vodaj nám naše viny, jako my tež podáváme svojim viníkám. A neveď nás do spytovania, ale umož nás od złego. Umož nás kníže od všeho złego. A daj milý pokoj našim dňam. Smil se nad nami a pomaj nám. Zobychmy od rycha přece svobodní a především zamučením wistří očakovali zbožnou nadzieju a příklad našeho zbožníka Jezu Krista. Kristus nám darí pokoj a ujednanie a nás jaza do veľkej jednoty bratrov a sotrov, tuž ho prosimy, nela daj na naše rychy, ale na víru svojej cirkvi, daj po svojej voli pokoj a jednotu, ki se žive a králuje šviky na věky. Pokoj knieza, buď stajnie s vami. Liczy jinia Boże, kotryż zbiera rychy świata.
Modlimy se osadniku na stronie 106 a 23. Strona 106 a 23. Dżęc sy do mojego domu. Modlimy se. Prosimy Cię, Knieże, niech nam dzień woty dnia Tyje przyjmanie niebieskie jedzie. Ucz nas czasne wiece prawie używać, a zrozumieć wieczne dobroty. Przez Chrysta naszego Knieza. Utrobne zapłaćbu prajemy za pomoc przy redzeniu w oknu osadnych rumnosćów. W osadnym we wikarii Pančice Kuku przyjemy żonowaniu kermuszu. Proszę łopkieć bójcze płaci w hygieniskie postajenia. Kolekta romadzi so przy duriach. W oktobrie modlimy się doma, a jako osada w osobie Różoc niszpory mamy we klosztrze dżęca 14:15 obrubijene od młodziny. Jutce punželu 17 pola facekec na minskim puču, nimski nišpo. Utoru na po 8 večer v kloštorski crkvi, štvrtk 17:30 pola bulankec na Kimbaku, pjatk Róžoc do Kemši. V Kruščicach modlíme se Róžoc jutce punželu 19 nimski nišpo, utoru 19 sarski pjatk do Kemši. Sredu Różoc nie budzi, pokutny Różoc co tunle miesiąc nie modli. W Dobrošicach punželu 18 so modli Różoc, aby w Oklicach w utoru 18. Kolekta przychodnu niedzielu je klosztre za misjonski skutk, a w Kruščicach za farsku cyrkiew. Zapłaćbu prajmy za sčuvace dary za ponowienie farskiej cyrkwie 200 €, za okna fasadu farskiej cyrkwi junu 100 €. Sredu rano 8 godzin w klosztrze Kemše serbskie Kemše Nesu. W Dobrošicach su Kemše sredu 18 godzin. Po Kemšach je tam przedność k temie obkadzenie z żywienskimi krizami jako szansa przednoszuje knini Klaudia Lejde od Dreżans-biskopskiego ordynariata. Przedność k niemskie rzeczy. Szulskie Kemše za czas prózdny Nesu. Kolpingoja zetkaja so štvrtk večer 20 godzin. Ministranča, kot siž maja 24 oktobra dziewięć służbu w farskiej cyrkwi, zetkaja so sobotu 10 godzin nach zwučovanju. Štvrtk večer zwučuja 19 godzin, osadni dujajo na fare. Šijoty na kermušu prosimy osadnych o pomoc przy redzeniu farskich leżonosću a kirchova.
a to 19. a 20. oktobra, kujże raz od 9. Przychodną niedzielę świadczymy kermuszu. Swiedzinski kemsze z korom, a dujerjemi są 9. Swiedzinski nyszpo poponu 2. 27. oktobra je tomu 200 lat. Zobu po nowotwarje nasza niczyjsza farska cyrkiew przez budyjskiego tachanta Jakuba Jana Józefa Woskos, rodzonego chrześcijana poswięcona. Na tym dniu przeproszujemy osadu wieczór, 18 godzin, na Wigiliu ze poswięceniem nowego Świętego Krzyża. Dziękne kemsze złotemu kwasi Moniki a Mirczyna Beńcza z Worklecu w utoru we Workleczan kapałce. Jubilaru maj przyjemy dajbu zbożo. Sakrament Świętej Księcy sposzczy co sobotu Aleksandry Weckiej z Worklec, a potom Benete Pitze z Dobroszyc. Sakrament Świętomandzystwa cetaj się zaudać, prosytaj wiriwych modlitwu, przypowiadataj so. Trzeci raz Roman Wesela z Kruszczyca Maria Zachonec-Wittenc. Trzeci raz też Stefan Wenk z Kaszec a Ryska Meglec ze Worklec. Wirowanie sobotu Kruszczyce, wirowanie od Romana Wesela, Marian Zachonec je sobotu baczenu. Boże mszy. Jutce pondzielu Jangelam Pistanam w utoru Duchu Świętemu, w sredu za nebo ich swojego Piczkiec a Czornakec Nowej Weski, potom piatk wieczór za nebo Mariu Wyczazec, za nebo ich swojego Koklic z Kruszczyc. Sobotu je wieczorna Boża msza za nebo Pawła Heblaka z roku prenioletnemu wopomnieniu. A potom przychodną niedzielu, kermuszne niedziela, to je 7 ich za nebo Jana Jakubasza ze Zejc a nebo ich swojebnych, a potom niemskie kemsze napojenačich za nebo Joachima Šliža, kajšte za žibych a nebo ich swojebnych. Přeju vám šanowaną a rianu niedzielu. Kněz Bůh s vámi. Błażony was wszechmocny Bóg, Ojciec a Syn a Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju.